a bhfuil riala éirí gramadaí chu marú láirsa le fada. Má tá, beidir go sin an de tuairt fiú chúrsa Gaeilge tá Ghaelteanga. Tá Fómhar seo be bheith chúrsa gramadaí a dáirs cinn go cholacht. A bun chúrsa Cruinnis go level C1 ag sa chúrsa Cruinnis go level C2. Sin sainiol Ghaelteanga éman ó Donald a sciú a de chúrsa seo ag sa bhuaine iad chumá. Tá an de chúrsa orna de Cruinnis bhfuil géir go láth a bhaid na anmhaith acu. Ar mian le gramda níos cruide bheith acu gus de seil a go skill na scrífa á arbrid. Tá Cúrsaí Cruinnis dírí áirisin a higann go leor de rialtha gramada na Gaeilge ag sa mianna do ling lech le rialtha níos dúchla ní fós. A tá bun Cúrsaí Cruinnis dírí áirisúd na bhfuil a tuiscint anteornta chur na rialtha ag san de haing lech ag art le go dtí seo. Tá de chúrsa anórna do Cruinnis ag obair trí Gaeilge ar is seoí creaaltarí staid seirbhísí gus múinteoirí mar hampla ag sa bhic léinn tá genú staidir ar Gaeilge mar ábhar a gala si tríú level. Bain rúsa is sleachta as ar sí gus nuacht anta de chúrsa. Gus be éagslaat anmhaid geistú hiú cleachta de. Bei deisiú na ranfartíthe, abertí gus téex na gur a deistú chugas, agus altas tuairis pancaí léu agus cleachtaí gramdaí dhéanú bunaí áú. Tírathar ar raibh bhearlachas, agus chu chud na drónósna telefoil sa teanganis, gus má ar luganna níos dúchasaí agus abertí mí neidirthe láchtatha. Bei fáil ag do ranfartíthe ar cheachta de idirghríomthe ar líne, bheits dabbalú suid chun cleachtú breise a dhéanú ar ábhar na rangana. Mar sin má tinsa geirí carga mórda de skill na scrífa Gaeilge, te go Ghaelteanga fan cámanis, leis you bhaina chúrsa Cruinnis, na leis a Cúrsaí Cruinnis thornáirithe, na le bróise a de chúrsa a dhíos láda. Sin é, slán go fád.